Hallo Leute, nizere ko umeze neza. Ubu rero ndabatwaye mu gisagara ca Bayern. Ni igisagara ciza cane gose kiri clean, igisagara kirimwo abatunzi karuhariwe, ni igisagara kirimwo ubutare, ni igisagara kirimwo amahinguriro menshi y'imiduga za BMW, ebana nyinshi cane gose. Ubuheruka rero nabatwaye muri Cologne, ubu rero ndabazanye muri Munich, Bayern. Ndabatware mu gisagara gikuru ca Munich, mpeze ndabatware no kuri train ya Bayern Munchen, naho ndaza kubatwaraho. Murabona rero iyo ni Zug cyangwa train cyangwa itrain cyangwa igari ya moshi. Aho rero nari ndayinjire kugira ngo mfate urugendo runjanayo. Ni ahantu kure cane gose. Ngaho narasinziriye, ndongera ndavyuka, ndasubira nongera ndabibutsa yuko ari igisagara kirimwo abantu bababa imiliyoni 13. So ico nobasaba rero, munkurikirane ndabereke ivyo nabemereye, ko nababwiye ko ata kintu na kimwe mutazomenya mu gihe mwandose ndi ngaha mu Budagi. Nongera ndabibutsa, ni igisagara ca Munich kirimwo abatunzi karuhariwe ubuzi. Mwe munkurikirane ndabereke umuji wose. Ubona rero aho rero nari nshitse kuko iyo ushitse ngaha amatara aca atanga information, akakubarira ati tugeze aha n'aha, kawumve. Auszusteigen. Vielen Dank für Ihre Reise mit dem Donau-Isar-Express von DB Regio Bayern. Auf Wiedersehen. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Next stop, Munich Main Station. This train terminates there. All passengers are requested to leave the train. We would like to say goodbye and thank you for traveling with DB Regio Bayern. Okay, aho rero nari ngiye rero gusohoka, narugura umuryango w'itreni, ndugurura, ca ndasohoka hanze. Iyo rero niyo gare ya Bayern Munich, niyo gare ya Munich. Mwana ko kandi nashitse kuri Hauptbahnhof ya Munich. Aho rero naciye rero mfata urugendo, ndagenda ngiye gufata trame. Trame ni udutrain dutoya tugendera dutwara abantu mu makartier, ibintu nk'ivyo. Ushaka kuja nyene nk'ahantu nko kuri stade, ibintu nk'ivyo, ntutwarwa na birya bizuku binini binini, dutwarwa n'ubutrame buto buto canke ubu S-Bahn niko bavyita mu Kidagi. Hano ukuntu aba ari nziza. Aho rero nari ninjiye indani muri S-Bahn, ninjiye indani, so irugara umuryango, turarindira kihaguruka, iratangura iratanga urugendo rwayo ija muri Allianz Arena kuri terrain ya Bayern Munchen. Aho rero nari nashitse, nca ndasohoka hanze. Aho rero nariko ndasohoka muri aho twururukira nyene, niho twururukira ugiye kuraba nani, ugiye kuraba, ugiye kuri terrain ya football ya Munich, niho wururukira ngaho. Aho nari ngiye, naciye ngira ibakwe, casanga Bayern Munich ifise urukino na Tottenham rwa kivandimwe. Tottenham ni ekipe yo mu gihugu c'Ubwongereza. Iyi ekipe nayo isanzwe ikomeye, niyo yahora ikinamwo Harry Kane. Harry Kane n'umukinyi ubu basanzwe akina mu gihugu c'Ubudagi nyene muri Bayern Munich. Aho rero murabona reka bari abantu isinzi, abantu benshi cane gose bari bagiye kuraba iyo match. Nanje naciye mvuga ati kandondere itike ninjire indani nje kuraba match, nanje profite ndabe match. Ni itike yangoye kuronka, ariko narayironse tu bitanyoroheye. Aho rero murabona bari abantu benshi cane gose. Aho nari nashitse kuri Allianz Arena. Iyo ni ya terrain ya Allianz Arena, ni terrain nziza cane gose. Urabona ico kinani mubona ngaho kiraka. Aho naciye mvuga ati rero sinogenda ntakoreye aka video du content, ca nagenda narashe udu content nyene tw'ubwenge tumeze fresh, wewe kutavyumva. Mpejeje rero gukora udu content twanje rero, naciye mvuga ati reka rero ninjire indani muri stade. Murabona abo n'abantu bari bagiye kuraba nabone match nyene ya kivandimwe ya Tottenham na Bayern Munich. Abo n'abapolisi nyene baba bariko bajejwe nyene umutekano, baguma bazunguruka nyene kuko eba abantu nyene baba bariko baducungira umutekano, niko nobivuga. Aho nari ndani muri stade ndiko ndakurikirana urukino rwa Tottenham na Bayern Munich, nari nishikiye indani muri Allianz Arena. Urabona ukuntu biba biryoshe, abafana, ibintu nk'ivyo. Nanje naradugije mu bandi, eba vitu vilikuwa vitamu sana. Ego, aho rero murabona nari ndani muri stade. Ni urukino rwagiye kurangira 3-1, Bayern itsinze 3-1 ca Tottenham. Na kandi ntuze ntiyabuze kutabatsinda. Ubu umukinyi wabo nani, Harry Kane. Harry Kane yarabateye igitsindo kabisa, kandi aribo bamugurishije. Ni hatari, ivy'umupira niko bimeze nyene, nitwo birandirako. Aho rero nari indani rero muri stade nyene, ariko ndakurikirana urukino. Murabona ukungene abantu aba ari benshi sana, biba bitese ukuntu. Ni mu gihe rero match rero yari iheze rero, ca mvuga ati reka ngende gutembera mu gisagara, cangwa rero izo mpuzu za gakondo, impuzu nyene novuga kurya kw'iwacu imvutano canke imishanana. Iyo rero ni impuzu rero za gakondo z'imico yo muri Munich. Iyo aho muzobibona hose umuntu ayambaye, zikomoka muri Munich, muri Bayern, muri ico gisagara ca Bayern. Ni muno muji nyene wa Bayern nyene Munich uba ufise abakerarugendo benshi cane gose, abantu baba baje kwa visita, kuhatembera. Aho mubona aho n'ahantu ebana niwaza muri Munich ntuzogende utahatembereye. Bahitwa Marienplatz Munich. Ni ahantu nyene novuga ngo ati iyo for example, iyo Bayern itwaye igikombe, abakinyi baraza ngaho, bakaza ngaho kucerekana, nka Bundesliga, Champions League, baza kuvyerekana ngaho. Bose baba bahagaze kurwo ruzu nyene, kurwo ru étage mubona ngaho. Ni inzu nyene ibirika abantu benshi bariko barahifotoreza, abakerarugendo benshi bavuye mu mihingo itandukanye, muri Afrika, muri Aziya, mu Bushinwa, muri Amerika, bose baba bari ngaho nyene bariko barafata agafoto aho hantu nyene. Aho nari mpejeje rero gutembera aho hadiri, ndahafata n'agafoto, ndahafata n'utuvideo, ca ndafata tram, ca ndasubira inyuma. Aho nariko ndasubira inyuma rero, iyo ni gare ya Munich, gusa bariko barayubaka, ntibaraheza kuyubaka, bariko barayubaka. Reka nongere ndabashimira abankurikiranye, nongera ndababarira ati munkurikirane cane gose, kuko akari inyuma karahinda. Ubutaha nzobereka indani muri tele ya Bayern Munich. We making sure ko wafollowinze, weze unapartage ni video kure cane habaho, hanyuma meze ndabereka Ubudagi bwose. Thank you.